Shabbat Shalom. We invite everyone to take their seats. Deep breath. Invite in recognition of the gratitude of being alive and breathing. Moda'ani, page 99. Page 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם תוקע עברי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם משרני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקה לצד יחוזים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם
ובעיני קוראינו ותגמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני, גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Amen. Please remain standing. Baruch She'amar, page 122. ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא. ברוך עושה בראשית, ברוך אומר עושה ברוך עוזר מקיים ברוך משלם צער טוב ברוך חי נעל וקיים לנצח ברוך מצינו ושמו ברוך עשה אדוני מלך העולם האלה ורחמנו והולד לפי עמו משובח ברוך שעשית מעמדם שנקרא לעבדיך נהלל לך אדוני משכות וגם אליו משמך יא עולמי מלך משובח ומפואר את שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחו. May be seated. We continue on page 132, Hodo Lanonai Kito. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. לעולם חסדו. Hashemayim
Shabbat tov להודות אדוני, לזמר לשמך עליון. ימים בבוקר חסדך חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור עלינו ולעלי גיון בחינוך. שימחת לפועלך במעשה ידיך לנר. מרנו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. איש בר לא ידע וכשילו יבין את זאת. לפרח בשם פרעה עשב ויציצו כל פועלי עוול. להישמע בדעה. ואתה מרוד לעולם אדוני, כי הנה אוהביך אדוני, כי הנה אוהביך יאבדו. התפללו כל פועלי עוול. אתה עם קרן קרני, בלותי ושמן רענן. ותבטני משוריים בקרים עלי מרים תשמענה אוזניים. צדיק כתמה יפרח, יארז ממנו יזכה. שתולים בבית אדוני וחצרות אלוהינו יפריחו. עוננו עון בשיבה, ושדיברת עליהם יהיו. להגיד כי ישן אדוני צורי ולא עוולת הרגו. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוזית הזהב. תיכון תבל בל תימור. נכון כי צחה מאז מעולם אתה. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות קולה. ישקו נהרות דוח ים, מקולות מים רבים. עתיר משבר ים, עתיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאה בקודש. לבית חנה בקודש אדוני. Yahweh, Ashrei, page 136. אשרי יושבי ביתך. אשרי העם שככה לו. אשרי העם שאדוני אלוהיו. אשרי יושבי ביתך. כל יום המלכים כבודה שבנו בית כתוב לנו דור לגון שם המעשה ונותן וגינו לנו בבתך שיחה עוזר לזכר אהבת וחייב ביום הציקתך טוב אדוני לכל ורחם על כל מעשה מעשיך כבוד מלכותך ברכך אדם ברגות בירבים ברכך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. עיני כל אליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו צאן ירעב יעשה ואת שבתה
רשעים ישמיד. דעת אדוני ידבר פי. יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך ידיו מעתה עד עולם. הללויה. אברהם השם. הללויה. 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 Page 141. Hallelujah, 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 חנון האלוהים אלוהי ישראל, עושה נפלאות לבדו, ברוך שם כבודו לעולם, ומלא כבודו את כל הארץ, אמן ואמן. Shachar Alakeshcha, page 101.
נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו, ברוח ובשר, תפאר תרומם זכרך ומלכנו תמיד, מן העולם ועד עולם, אתה מבלעדיך אין לנו מלך, גואל ומושיע. פודה ומציל, ומפרנס ומרחם בכל עת צרה וצוקה, אין לנו מלך, אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה הכל בריאות, אדון כל תולדות. והמשיח ילמים והמתיר אסורים, הסומך נופלים והזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. אילופינו מלא שיר הקיים, ולשוננו רנה כמון גלה, שפתותינו שבח כרמל ורקיע. בינינו בינינו קשה ושחיה, ובנוסות כנשתרי שמיים, וכבוד כזה ולברך את שמך, אלף אלפי אלפים ורבבות שעשיתם אבותינו לעמם, ישראל חרב הצלתנו, ולתתנו מחלוריים נדמנים נדמניתן, עדיין עזרנו חמך, לא עזרנו חסדיך, תגיד שלנו שלא נצח, כן דברים שפילגת לנו, רוח הנשמה שנפחת בידינו, לשורש ששמת בפינו. הם ידעו מברכו ושמתו לפנינו,
ויעריצו יקדישו מלכים, וימליכו את שמך מלכים, כל פלך יודע, וכל לך תשמע, כל ברכתך תכלה, קומה לפניך תשתחווה, כל לפניך. כדבר שכתוב, כל עצמותיי תאמרנה. The bottom of page 146. מלך ומי ישווה לך ומי יערוך לך. האל הגדול, הגיבור והנורא אל עליון, קונה שמיים וארץ. נהלל לך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך, כאמור לדוד, ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי, את שם קודשו. הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך. המלך היושב על כיסא רם ונישא, שוכן על מרום וקדוש שמו. וכתוב רננו צדיקים באדוני לישרות נאווה תהילה תהילה. שכן חובות כל היצורים
עומדים לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות, דוד בן ישי, עבדך משיחך. השתבח שמך לעד מלכנו, עד המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארצנו. לעולם ועד שיר וברכה, נעמוד סדרה וזו ממשלה נצח גדולה גבורה תהילה ותפארת ושם. ברוך אתה אדוני, אל מלכך גדול ותשבחות, אל הדעות אדון הנפלאות, הבוחר בשירי זמרה מלך, מלכי העולמים. נתגעתה והתגעתה שמי רבי, ואמרת תברח ירצה וימליך מלכותי, בחייכון וביום איכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה בזמן קריב יאמרו אמן. אמן. יהיה שם מרמה מבורך לעולם ולעלמי הלמיה. פרח וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שם קודשה בריחו, לילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דם אילן בעלמה, ואמרו אמן. Page 149. יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. יוצר הכל האל, הפותח בכל יום דלתות שערי בוקע שהחלון לרקיע מוציא מוציא חמה במקום הלבנה במקום ומעיל לעולם כולו ולמשפח שברא ציבור מחדש בכל יום טוב המחדש בכל יום זה במעשה ושיטה ומחמר ומאמין אדום זה משובח ומפואר ומתעשה אין קרקך ואין תלתך, אפס בלתך ומדומה לה. אין קרקך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין תלתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס בלתך גואלנו לימות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Eladon, page 151. על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה. טובות לו וטובו מעלה עולם דעת ותבונה סובו בבימותו המתגאה על
יושב על כיסא כבודו, תפארת עתה ליום המנוחה ונקרא בשבת בשביל של השביעי. שבו שבת אל מכל מלאכתו יום השביעי ושבע יום המנוחה של יום השבת. צר כל המלאכים מנוחה לעמו ישראל מקדושתו יום שבת קודש. תתברך מושיענו על שבח מעשה ידיך ועל מאור האור שעשית יפארו חסרה. Page 153. Tibarach Tzarech Yishtabach Shimcha Lanu Kilu Yotzer B'Shartav Asher B'Shartav דברי עולם כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם רצים אליו רצון כולם וכולם פותחים את פיהם לקדושה וטהרה בשירה וזמרה מברכים משבחים פרים ורצים ומקדישים וממליכים שם האל המלך הגדול הגיבור הקדוש לכולם וכולם מקבלים עליהם המלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ונימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש, קדוש, קדוש אדוני צבאות ולא כל הארץ כבודו והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת שרפים לעומתם משבחים ואומרים המלך החי וקיים זמירות תשבחות תשמעו כאילו לא פרעות חדשות בעל ממטמות זורע צידוקות משמיח ישועות חדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כלעולם חסדו אור חדש אור חדש אור חדש אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצא המאורות Adonai
ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ובן ונעים ונורא ואדיר ומתוקה מקובל וטוב יפה דבר הזה עלינו לעולם ועד. את אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו לדור ודור וקיים ושמו קיים וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת. אמת שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואבותינו מלכנו ומלך אבותינו גואלנו פועל אימותינו יוצרנו צור ישועתנו כבודנו מצילנו מעולם שנך אין אלוהים זולתך. בתך וצדקת חדש הארץ אשרי שישמע למצוות ישראל גאלתנו לא נעלו לנו וכתמנים פדיתנו פה בחורי מרק ובברכה ישראל גאלת שלנו בחדו 158 גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דדים ועונה לעמו ואת שרון תהילות לעליון ברוך הוא וברך משה ומרים ובני ישראל לפנינו שירה ושמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך גואלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות כולם הודו וימלכו ואמרו צור ישראל קומה בעזרת ישראל ופתח יומך יהודה וישראל גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 159. Baruch atah Adonai Eloheinu v'eloi avotenu v'imotenu Elohei Abraham, Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka Elohei Rachel v'Elohei Leah Ahel hagadol hagibor v'hanora el ha'elyon Gomer chasadim tovim v'konei hakol v'zocher chaser v'or v'imahot
גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה, רב להושיע, משיב הרוח, מוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופל מולים ומתיר אסורים, קיים אמונתו לשני עפר, עיר כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחי מצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיה המתים. קדש את שמך בעולם כשם, שמקדישים אותו בשמם ארום, ככתוב על יד נביאך וכרזה, אל זה ואמר. קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מתנשאים לעומת צרפים לעומתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני, במקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו מתי תמלוך בציון, בקו הרוב בימינו, לעולם ועד. הוי תשכון, תתגדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצח ועינינו תראה מלכותך משיח צדקך, אדוני לעולם, אלוהי ציון, לדור ודור הללויה, לדור ודור, לדור ודור, לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, בשבחך אלוהינו מפינו, לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
ישראל קודם אבוהו נשמע ואמרו אמן. עושה שלום בברמה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי
Just one small announcement. It's not respectable for the Sidurim or Chumashim to be on the floor, so anyone who has put Siddur or Chumash, we just ask you to keep them off the floor and on the seats. Thank you. Let's sing Ashorer Shira. It's in this page that has a taste of Torah for Parshat Kitisa. If you don't have it, there are definitely copies On the back. reverse, you have Ashorer Shira. In honor of the Torah. Ashorer Shira, לכבוד התורה. Ashorer Shira, לכבוד התורה. מפס יקרה, זכה וברה, זכה וברה. מפס יקרה, זכה וברה, זכה וברה. נאמן שמו בחר בעמו, נאמן שמו בחר בעמו. להיות לו לשמו, להיות לו לשמו. ומה נבהרה. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה. מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. נגלה בכבודו על סיני הודו, נגלה בכבודו על סיני הודו. קרא לעבדו, קרא לעבדו לקבל תורה. השורש שירה, השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה. מפס יקרה, זכה וברה, זכה וברה. מפס יקרה, זכה וברה, זכה וברה. ניתנה לנו על יד רוענו, ניתנה לנו על יד רוענו. משה רבנו, משה רבנו, בכי האומה. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה. מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. Last time, רבה נעימה, תורה תמימה, רבה נעימה, תורה תמימה. ותמח קימה, ותמח קימה, עין מאירה. השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה לכבוד התורה. מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. Ready? The twin brothers, the oldest by how many? The oldest by 2 minutes, Zach Braffman. The youngest by 2 minutes, Will Braffman, will lead us in Seder Hotzat Torah, as they will be called up to the Torah as Bnei Mitzvah in just a few moments. Seder Hotzat Torah, page 168.
Acharon, Vayomer Moshe, Adonai, Ve'afusu Arkecha, Ve'achnusu Lefanecha, Mikonecha, Mitzion Tetzei Torah, Ki Mitzion Tetzei Torah, Udevar Adonai, Yerushalayim, Baruch Shenatan Torah, Torah, Baruch Shenatan Torah, Torah, Le'amo Yisrael, B'Kdushato. Ve'anarais, Ve'lishmei Kadisha, Kadisha Yakira, Ana Emar Tushbechan, Be'anarais, Be'anarais, Ve'lishmei Kadisha, Kadisha Yakira, Ana Emar Tushbechan, Yehera Avakadamach, Detiv Tachli Bimehoraita, Vetashlim Mishtalim Delibi, Veliba Dechol Amacha Yisrael, Letahom Lechayim, Velishlam. Amen. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu Gadol, Adonenu Kadosh Shemo. Galul Adonai Iti, Uneroma Ma Shemo Yachtav. Adonai הגדולה והגבורה והתפארת בארץ עם כל השמיים ובארץ. אדוני הממלכה והמתנשא לכל לבון. אין נדיר כאדוני, ואין ברוך כבן אברהם, אין גדולה כאדוני, ואין כמלך כישראל. מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל. מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל. אין טהור כאדוני, אין ישר בן אברהם, אין כבודה כתורה, אין לומד בה כישראל. יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל. אין מלך כאדוני, אין נביא כבן אברהם, אין סגולה כתורה,
אין עוסקיה כישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל, מפיהם, מפיהם, יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Shabbat Shalom, please be seated. For those of us who are guests at BJ this Shabbat, my name is Cantor David Mintz. I'm the director of the Center for Prayer and Spirituality here, and it's my great honor and privilege to welcome our scholar in residence this Shabbat and this weekend, Rabbi Jordan Ben-Dad Appel. Jordan comes to us from Chicago, where he's the founder of the Jewish Mindfulness Center of Chicago, now part of Orot, the Center for New Jewish Learning, and is also the program director and teacher of mindfulness with the Institute for Jewish Spirituality. On a personal note, I spent some time with Jordan a few months ago on retreat with IJS, with a number of other rabbis and cantors from across the country, where he led us through that practice and led us through it with such an open-hearted sense of ahava and chesed, a sense of love and kindness, that being there in that space made me so excited, knowing that he was going to be coming to our community and bringing so much to this space. So it is truly a great honor and privilege to invite Rabbi Jordan Ben-Dad Appel to share some Torah with us this morning. Shabbat Shalom. Can you hear me okay? Yeah? Great. It's just such an honor, privilege to be here, such a joy. Really so grateful for the opportunity to be with this just sweet, beautiful community. It was quite a journey to get here during a nor'easter, and the tefillah this morning, I can honestly say was worth the trip in and of itself. Just so beautiful. Zach and William, I was very excited when I heard that there would be a B'nai Mitzvah happening this morning, because there's something that somebody I used to work with mentioned to me some years ago when I was a congregational rabbi about what it means to have a bar mitzvah that has really stayed with me, and I think it's much bigger than just about what it means to have a bar mitzvah. Every other Jewish life cycle event marks either a beginning or an ending. So we mark, of course, the beginning of life, we mark the end of life, we mark the beginning of a marriage, we mark the ending of a marriage, and a bar or bat mitzvah is unique in acknowledging a middle point. A middle point. And I think this is especially true in this day and age, in which, often people say, like, oh, you're bar mitzvah, now you're a Jewish adult, but you're 13. I certainly, when I was 13, in no way, shape, or form felt like an adult. And it's really, I think, quite true to say that you're sort of in the middle. Probably around the time you're 26-ish. No pressure. You will really be on your own in an adult way. So being 13 is really the midpoint, and to acknowledge this point in the middle, I think, is quite extraordinary. And it is, we all know, what's it like to be in the middle in between two places? It is it's complicated. It can be messy. When you're 13 years old, you're not a kid, you're not an adult, you're somewhere in the middle.
And so, what does it mean to be in the middle? Because of course, in a big way, all of us are in the middle between two places. The Torah portion this week, Ki Tisa, I think speaks to this place of being in the middle in quite a profound way, and offers some insight into pitfalls along the way when we find ourselves in the middle, and also, I think, some instruction for how we might practice with this experience and really train ourselves in developing as human beings while being in the middle. We read in this week's Torah portion that the Israelites are at the base of Mount Sinai, and it says that they start to get worried for good reason. Moses, who's the very person that they depended upon, really for everything, that led them from this state of slavery into a state of freedom. Moses is long up on the mountain, and they don't know when he's coming back. And so here they are in the middle. They're no longer slaves. They're not yet fully free. They don't really know who they are yet. And they get incredibly scared. Who could blame them? They need something. They realize that the solid ground that they stood upon, as represented by Moses, this leader who they could depend upon, who was speaking directly to God, who would lead them, who told them what to do and when to do it. Doesn't mean they listened to him. Right? That's another story. But he was gone. And so when we find ourselves in these places in which we realize that we are not standing upon solid ground, when we come into these moments in our lives in which we realize that the very things that we have come to depend upon cannot be depended upon, what happens? These are key moments in our lives when we come to this kind of awareness. And so the Israelites say to Aaron, Moses' brother, we need something. Build us an idol. Right? And then they build the golden calf. And so the desire for some kind of solidity is made manifest in this idol. And it's really Aaron responding to this human need that the Israelites have. They need something, that since they no longer have Moses. So when we find ourselves in this place of groundlessness, which I should say, in many ways is every single moment of our lives, what do? We often reach for something that feels solid. We seek some kind of clear answer. We seek some sort of way of getting ourselves back into a place that feels steady and solid. And of course, this is important. And it would be not realistic to expect that the Israelites would have wanted something else. Rashi, one of our great medieval commentators, building on an earlier midrash, when he's reading this whole section, and they notice that for the past few weeks, we've been reading instructions about building the Mishkan, the tabernacle, this portable temple that the Israelites would schlep with them through the wilderness. Then we have the golden calf. Rashi says, "Ein mukdam o me'ochar b'Torah." There's no early or late in the Torah, which in this case is to illuminate that actually we should read the chronology backwards. That first came the episode of the golden calf, and then the Mishkan was somehow a response to that experience. So the people needed something. They first went for the golden calf. That was not what God had in mind. That was not actually going to help them to have this idol. But instead, there's this sort of loving response to this human need to have something. And the Mishkan is that thing. And Ramban, another great medieval commentator, says that when the people would carry the Mishkan, this tabernacle around, it reminded them visually of Mount Sinai. So imagine you're moving through the wilderness and you feel very far from any sense of home or connection. But in the midst of the camp is this reminder. And it's a reminder about who you are. It's a reminder about the essence of who you hope to be.
And so I think this is one of the key things that is helpful in the middle, right? Whether it's we're celebrating our bar mitzvah, or however old we are, wherever we are in the middle between two places, what can we do actively to remind ourselves of who we hope to be? And so the Mishkan serves that purpose for the Israelites as they move through the wilderness. And in the middle of it, in the very center of the Mishkan, are these two keruvim, these two cherubs, and their wings are pointing down towards each other. So actually in the very middle of this Mishkan, this tent structure, is empty space. So when we go looking for something, let's be on the lookout for grasping onto things that are solid. There's some sense that we can use things to help us move forward, to remind us of things, but we shouldn't be mistaken in thinking that those things that we're looking for are totally solid. Because actually in the middle of the Mishkan is this empty space. But what might the Mishkan remind us of beyond this kind of abstract idea? It reminds us of community. It reminds us of generosity. It reminds us of connection. It reminds us of purpose and meaning. And so having these reminders in our lives is essential. And this is the idea of zichira, of mindful remembrance. And the idea when we come to a place of remembrance is actually, typically or conventionally when we think of remembrance, we think it's about the past. Right? So I see the Mishkan and I remember this Mount Sinai, and that's about something that happened in the past. But actually, when do we remember? We can only remember in the present moment. And so when we remember, we're actively weaving in some idea, some meaning, some value into our present moment consciousness. And so this, I think, is incredibly helpful. When we are in the middle, in this undefined place, use remembrance to weave into your present moment consciousness some other idea that can reframe how you're then in your life and help give you a better sense of meaning and purpose and connection. One last thing that I think is really helpful for being in the middle, whether it's your bar mitzvah or you come here at some other time in your life, also in the middle. Right before we have the description of the episode with the golden calf, there is a command about keeping Shabbat. This, I think, is it's so easy to overlook. To have Shabbat is to say that in the middle of your life, right, in the middle of your to-do list, right? Because when you get to Friday night, it's not, I'll speak personally, my to-do list is never finished. And so if I made my experience of Shabbat conditional upon me actually finishing my to-do list, I would never experience Shabbat. But actually, in a kind of radical way, the idea, the time of Shabbat comes as an interruptive in the middle of our lives and says, wherever you're at, in the middle, connect with this quality of being in which you are already at home, in which there's nothing to do, nothing to fix, nothing to solve, nothing to make, but actually to connect with the quality of being in which you're already at home in your life and your body exactly as you are. And so our spiritual practice can really help us connect with these ideas, both this idea of zichira, of mindful remembrance, to support us in these times in which we may kind of default into a place of fearful grasping, and also to connect us to this quality of Shabbat, in which we really can connect with a way of being in our lives in which we are rooted in love, in joy, in connection, and in holiness. Mazel tov to you both and to your families. Shabbat shalom, everybody. Thank you. The reading this morning begins on page 529. 529.
can see we begin on verse 18 where it says Sheni. Right below the section that Rabbi Ben Datapel just referred to, that ends with the words Uvayom HaShevi Shabbat Vainafash. Our reading begins on verse 18. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל הבו גודל לא נתנו חוות לתורה יעמדו אליהו בן יצחק יצחק המתנה בת אליהו וליזה אלקה בת אליהו לעלייה ראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. וייתן אל משה ככלותו לדבר איתו בהר סיני שני לוחות העדות לוחות אבן כתובים באצבע אלוהים וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר ויקהל העם על אהרון ויאמרו אליו קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים לא ידענו מהיה לו ויאמר עליהם אהרון פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם בניכם ובנותיכם והביאו אלי ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם ויביאו אל אהרון ויקח מידם ויצר אותו בחרת וישיגו עגל מסכה ויאמרו אל אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים וירא אהרון ויבן מזבח לפניו ויקרא אהרון ויאמר חג לאדוני מחר וישכימו ממחרת ויעלו עולות ויגישו שלמים וישב העם לאכול ושתו ויקומו לצחק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת האמת וחיי עולם נטע בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. יעמוד מורנו הרב יוסף בונה בן שמואל וחיה שרה לעלייה שנייה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וידבר אדוני אל משה לך רד כי שיחת עמך
אשר העלית מארץ מצרים, סרו מהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם עגל מסכה, וישתחוו לו ויזבחו לו, ויאמרו אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. ויאמר אדוני אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה עם קשה עורף הוא, ואתה הניחה לי, ויחרפי בהם מאכלים, ויעשה אותך לגוי גדול. לגוי גדול, ויכל משה את פני אדוני אלוהיו, ויאמר למה אדוני הכרעך בימיך, אשר הוצאת מארץ מצרים, בכוח גדול וביד חזקה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת בחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. יעמדו העולים לעלייה שלישית. I'd like to invite to the third aliyah those who mark a yortzeit this coming week. למה יאמרו מצרים לאמור, בראה אותי עם להרוג אותם בהרים ולכלותם מעל פני האדמה. שוב מחרון אפיך ונחים על רעה לימיך. זכור לאברהם ליצחק ולישראל עבדיך אשר נשבעת להם בך. ותדבר עליהם הרבה את זרעכם בכוכבי השמיים וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם ונחלו לעולם. וינחם אדוני על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת בחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth aliyah of those who wish to recite the Misheberach, a prayer of healing for someone who is ill.
ויפן וילד משה מן ההר, ושני לוחות העדות בידו, לוחות כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים, והלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב, מכתב אלוהים הוא חרוט על הלוחות. וישמע יהושע את כל העם ברעו, ויאמר אל משה כל מלחמה במחנה, ויאמר אין כל ענות גבורה, ואין כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע. ויהי כאשר קרב אל המחנה, וירא את העגל ומחולות, ויחרף משה, וישלך מידיו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר, ויקח את העגל אשר עשו, וישרוף באש, ויטחן עד אשר דק, וייזר על פני המים, וישק את בני ישראל. ויאמר משה אל אהרון, מה עשה לך העם הזה, כי הבאת עליו חטאה גדולה. ויאמר אהרון, אל יחרף אדוני, אתה ידעת את העם כברא הוא, ויאמרו לי, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. ואומר להם, למי זהב התפרקו ויתנו לי, ואשלחהו באש, ויצא העגל הזה. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה, יברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחזיקם ולרפאותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאל החולים, לחזק את ידי העוסקים בצורכיהם, שבת עם מי לזעוק, ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתה מעגלה בזמן קריב, וכן יהי רצון ונאמר אמן. ופצירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. ופצירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שורך לשי, ותן כוח לנפשי. את ראשי שורשי, ותן כוח לנפשי. Please be seated. יעמוד מורנו הרב משה בן יעקב ועליזה לעלייה חמישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וירא משה את העם כי פרעו ההוא,
כי פרעו אהרון לשמשה בקמיהם. ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר מי לאדוני אלי, ויאספו אליו כל בני לוי, ויאמר להם, כלומר אדוני אלוהי ישראל, שימו איש קרבו על יראיכו, עברו ושובו משער לשער במחנה, והרגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרבו, ויעשו בני לוי כדבר משה, ויפול מן העם, ויום ההוא כ3,000 איש. ויאמר משה, מילאו ידכם היום לאדוני, כי איש בבנו ובאחיו, ולתת עליכם היום ברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתת תוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. This is for those who haven't met Rabbi Neil Kirshan, who joined our community just a year and a half ago after retiring from Congregational Pulpit in Huntington Jewish Center in Long Island. And there's a lot of connections with Neil and this community, one of which will manifest next Shabbat afternoon. We've had a yearly teaching in memory of Shira Palmer Sherman, the daughter of Andy and Joanne, who died tragically at the age of 20, and was a beloved member of this community, leader of children's services, and part of our teen community. And for anyone who knew her, she was a gem, and we still miss her to this day. And there's a teaching in her memory of which Neil's daughter, Ilana Kirshan, will be the scholar this, not this Shabbat, but next Shabbat afternoon at 5 o'clock. She wrote a beautiful book, If All Seas Were Ink, and which is about her own biography weaved into her study of the Talmud. And it's a fascinating book just in terms of her own story and the learning that she exposes in the book. So she'll be teaching and also be in conversation with Joanne, Shira's mother, and we're looking forward to that next Shabbat afternoon. Now you're the father of Ilana Kirshan. And just to say, I didn't mention this, but Ilana's younger sister, Nami, was Shira's best friend in college. So there are all these beautiful connections. תעמוד משפחת בני המצווה לעלייה שישית. Amen. Vayehi mimihrat vayomer what? Vayehi mimocharat vayomer Moshe el ha'am atem chatatem chata'a gedola Ve'ata el Adonai ulai achapra be'ad hatachem Vayashav Moshe el Adonai vayamar Ana chata ha'am hazeh chata'a gedola Vayasu lahem Elohei zahav
ואתה אם תיסח הטעם ואם אין מחני נם בספרך אשר כתבת. ויאמר אדוני אל משה מי אשר חטא לי אמחנו מספרי. ואתה לך נחה את העם אל אשר דיברתי לך הנה מלאכי ילך לפניך וביום פקדי ופקדתי עליהם חטאתם. ויגוף אדוני את העם על אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון. וידבר אדוני אל משה לכלי מזה אתה והעם אשר העליתם מארץ מצרים אל הארץ אשר נשבעתי לאברהם ליצחק וליעקב לאמור לזרעך אתננה. ושלחתי לפניך מלאך וגירשתי את הכנעני האמורי והחיתי והפריזי החיבי והיבוסי אל ארץ זבת חלב ודבש כי לא אעלה בקרבך כי ים קשה עורף אתה פן אחיך בדרך. וישמע העם את דבר הרע הזה ויתפללו לא שתו איש אדיו עליו. ויאמר אדוני אל משה אמור אל בני ישראל אתם עם קשה עורף רגע אחד אעלה בקרבך וכיליתיך. I lost my wait. ואתה הורד את ידך מעליך ואדמה אעשה לך. ויתנצלו בני ישראל את ידם מהר הורב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמוד בחור הבר מצווה משה מתתיהו עמנואל בן אברהם פנחס ולאה חנה לעלי השביעית חזק. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ומשה ייקח את האוהל ונטע לו מחוץ למחנה הרחק מן המחנה וקרא לו אוהל מועד. והיה כמבקש אדוני יצא אל אוהל מועד אשר מחוץ למחנה. והיה כצאת משה אל האוהל יקומו כל העם וניצבו איש פתח האוהלו והביטו אחרי משה עד בואו האוהלה. והיה כבוא משה האוהלה ירד עמוד הענן ועמד פתח האוהל ודיבר עם משה. וראה כל העם את עמוד הענן עומד פתח האוהל. וקם כל העם והשתחוו איש פתח אהלו. ודיבר אדוני אל משה פנים אל פנים כאשר ידבר איש אל רעהו. ושב אל המחנה ומשרתו יהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האוהל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise.
יתקדש יתקדש שמרבה יעמד עם חירותי ויביא את מלכותי וחייך בית ישראל בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן ישמרה במברך מעולם ולמהיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי קודשם ברכו נהנה מכל ברכתה ושירתה תושבתה לנחמתה למירת בעלמה ואמרו אמן. You may be seated. The maftir is on page 538, beginning with verse 9. יעמוד, יעמוד, יעמוד. הבחור הבר מצווה, חנן צבי הלל בן אברהם פנחס ולאה חנה, מפטיר חזק. Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. V'haya Kivo Moshe Ha'ochela Yiret Amud Hanan Ve'amad Petach Ha'ochel V'diber im Moshe v'racho ha'am et amud ha'anan omed petach ha'ochel v'kam kol ha'am v'yishtachavu ish petach achalo v'diber Adonai al Moshe panim el panim kasher yidaber ish el re'ehu v'shav el chamachaneh Umesharto Yehoshua binun na'ar lo yamish mitoch ha'ochel. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam asher natan lanu Torah emet v'hayei olam natan b'tochenu Baruch atah Adonai noten ha'torah. Amen. יעמדו העולים להגבהת התורה ולגלילת התורה. Please rise. וזאת התורה אשר שם משה לפני ישראל May be seated. Will now offer his Devar Torah. Shabbat Shalom, everyone. This week we read Parshat Ki Tisa, in which Moses climbed to the top of Mount Sinai to visit God and receive the Torah. God says, "You must keep my Sabbath, for this is a sign between me and you throughout the ages, that I, Adonai, have consecrated you." God reminds us of the importance of keeping Sabbath, the day of rest in Judaism. It is a time for peace, connection, and family. The medieval rabbinic scholar Ibn Ezra defined the word Vishamru as observe. He talks about how important Shabbat observance it was, and even talks about the Jewish people counting the days and hours until Shabbat, so that there are no calculation errors in observing such a holy day. While I don't observe Shabbat with the same intensity as Ibn Ezra, I do see the value in it. We always make Shabbat different than the rest of the week. We always have Shabbat dinner with challah, we always light candles, Zach always insists on lighting the candles, and we always spill something. Always. And we always watch a movie. Not really the most traditional way of celebrating Shabbat. In fact, we're breaking a big rule, but it's always special and different than the rest of the week. Recently, I've become more aware of what else Shabbat can mean for me and my family. About a year ago, we had Shabbat dinner at my cousin Ruthie's apartment. Ruthie and her whole family are much more observant than us. Heading over, I was a little nervous.
I really wanted to see everybody, but I'm used to relaxing on Shabbat by watching a movie. I cannot see myself talking for 3 hours without even reaching for my phone. That may sound terrible, but how many of us instinctively reach for our phones all the time? I was worried I would have nothing to talk about. Turns out I really liked just talking with my cousins and aunt and uncle. All of us were able to put our stresses behind us. I asked Ruthie's sister, Panina, if it was hard growing up observant. She said no, it wasn't. It was great. Yes, we strictly observed rituals, but it also meant that everything stopped and I got to relax and reflect. I looked forward to it at the end of every week. I realized that night that putting everything behind us was fun in its own way, and that I really like spending that kind of time with family. It gives me a break from my little addictions. Everyone is addicted to things, whether it's computers, phones, Starbucks, buying stuff, whatever. Putting everything down can be what someone needs, even if that person doesn't know it. Shabbat provides that. When I met with our Rabbi Rolly the other week, he tried to calm me and my brother down for today. And he said something about bar mitzvah rituals that made me think of this parsha. He likened rituals to a nice cup or mug. The fluid is the substance of the bar mitzvah in the life you lead. The cup just helps you get your nourishment. The cup isn't necessary. You could drink from a fountain, a faucet, or whatever, but it won't be easy. You may not drink as much as you need, and drinking from a cup is just nicer. Our rituals are like the cup. They make it a lot easier to nourish our soul. Which brings me back to Ki-Tisa Shabbat. Perhaps God and the ancient rabbis understood human nature. They knew we needed something to help us relax and take the stresses out of the week. Left to our own devices, most of us wouldn't do it. We would keep reaching for our phone. Observing Shabbat rituals forces us to take care of ourselves in spite of our addictions. As I'm finishing this day of my bar mitzvah, it gives me an opportunity to take more responsibility for my life. It will be up to me what kind of person, friend, brother, and son I'll be. Also, what being Jewish means to me. I honestly don't know the answers yet, but for the first time I realized that there are some things I really want from Judaism. Part of that may be more meaningful Shabbat, a time when I can get a break from my habits and addictions and be with my family. This exploration of Shabbat has helped me to re-examine my values in a stressful New York life. I challenge you today to find ways to incorporate the values of Shabbat and rest into your lives. Find out what it can bring out what it can bring into your life by creating this space. Shabbat Shalom. This is why this whole thing is so worth it. These kids. The Haftarah for Ki-Tisa that Will and Zach will now chant is on page 548. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratzah b'divrechem hanamarim be'emet. Baruch atah Adonai Abocher b'Torah u'Moshe abdo u'Yisrael amo u'Minviei ha'emet v'tzedek v'yishla achav b'chol b'nei Yisrael v'yikbot et nahavim el har Carmel v'yigash Eliyahu el kol ha'am v'yomer ad matai atem poskim al shetei hasipim Imanai ha'elohim lehu acharav v'im haba'al lehu acharav v'lo anu ha'am oto davar v'yomer Eliyahu el ha'am ani notarti navi L'Adonai levadi u'nevi'ei haba'al arba me'ot v'chameshim ish Vayitnu lanu shenayim parim Vayifaru lachem hapar ha'echad Vinathu Vayasimu al ha'etzim Ve'esh lo yasimu vani esed et hapar ha'echad V'natati al ha'etzim ve'esh lo asim
Ukratem b'shem Elohechem. Vani ekra b'shem Adonai. V'haya ha'Elohim. Asher yaneh va'esh hu ha'Elohim. V'chayan kol ha'am. V'amru tov hadavar. Vayomer Eliyahu Vayomer Eliyahu Vayomer Eliyahu Liviyeh Habal Vacharu Lachem Hapar Ha'echad Vayasu Rishona Ki Atem Harabim V'kiru B'Shem Elohechem V'esh Lo Tasimu Vaiku et hapar asher natan lachem. Vaisu b'shem habal. Mehaboker va'ad hatzochoraim lemor habal anenu ve'en kol ve'en oneh. Vayafasu al hamizbeach asher asai. Vahi vatzochoraim. Vayatel bachem Eliyahu. Vayomer kiru bekol gadol ki Elohim hu. Kisiya v'hisig lo v'hiderech lo ulai. Yashem hu ve'en katz. Vayikreu b'kol gadol. Vayikodedu kemispatam. Baharavot uvarmachim. Asher pachdam Elohim. Vayi kevor hatzochoraim. Vayitnabu ad lalo hamincha. Ve'en kol ve'en oneh. Ve'en kashev. Vayomer Eliyahu l'chol ha'am geshu elai. Vaygshu chol ha'am elav. Vayrapei et mizbach Adonai ha'harus. Vayikach Eliyahu shetem esrei avanim kemizbar shiftei b'nei Yaakov. Asher hayad var Adonai elav lemor. Israel yeshemecha. Vayivnei et havanim mizbeach b'shem Adonai vaya'as te'ala. Keveit satayim zera saviv lamizbeach. Vayaruch et haitzim vaynatach et apar vayasem al haitzim. Vayomer milu arba'ach adim mayim vayisku al ha'olav al haitzim. Vayomer shenu vayishnu vayomer shaleishu vayishaleshu. Vayalchu hamayim saviv lamizbeach v'gam et ha'tala milei mayim. Vayahi ba'alot hamincha vayigash Eliyahu hanavi. Vayamar Adonai Elohei Abraham Yitzhak v'Yisrael Hayom yivada ki ata Elohim Yisrael va'ani avdecha ribracha asiti et kol advarim ha'ele. Aneni Adonai aneni vaydu ha'amazeh ki ata Adonai Elohim ve'ata asibota libam akoranit. Vatipol eish Adonai vatochal et ha'olav et ha'etzim et ha'avanim et ha'afar et ha'mayim asher batala lichecha. Vayar kol ha'am vayiplu al pneihem vayamru Adonai hu Elohim Adonai hu Elohim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech ha'olam sor kol ha'olamim tzadik b'chol hadarot ha'el ha'ne'eman ha'omer ve'oseh hamdaber imkayem shekol dvarav emez v'tzedek. Ne'eman atu Adonai Eloheinu v'ne'emanim d'varacha v'dvar echad midvarecha achar lo yeshuv rekam ki el melech ne'eman v'chaman atah baruch atah Adonai ha'el ha'ne'eman b'chol dvarav. Rachem al Zion ki hi beit hayenu
V'la'luvat nefesh toshia b'mhera v'yomeinu. Baruch atah Adonai. Mishmei Tzion b'fanecha. Samcheinu Adonai Eloheinu. B'eliyahu hanavi avdecha. Uv'malchut Beit David meshichecha. B'mhera yavo v'yigel libeinu. Al kiso lo yeshev zar v'lo yinhalu od acherim et kvodo. Ki b'shem kashecha nishbat halo. Shelo yichvan aro le'olam v'ed. Baruch atah Adonai. Magen David. Al haTorah v'al havodah v'al hanviim v'al yom haShabbat hazeh. Shenatata lanu Adonai Eloheinu likdusha v'limnucha lachavod ultifaret al hakol Adonai Eloheinu anachnu modim lach umvarchim otach yitvarach shimcha b'fi kohai tamid le'olam va'ed baruch atah Adonai makadesh haShabbat. What happened to the soft candy, Dad? Okay. Okay, the little kids. We need everybody to move out. The Parsha Ki Tisa recounts a very pivotal moment in the creation of the Jewish people and its identity. As told in the Torah, the Jewish people have already witnessed extraordinary miracles, have escaped Egypt, and have received the Ten Commandments from God. Now Moses has gone up to Mount Sinai to learn from God the Torah, as well as to write down the commandments in stone. However, Moses was late coming down the mountain, or at least the Israelites thought so. Moses climbed the Mount Sinai on the 7th day of the Jewish month of Sivan, and he told the people he'd be gone for 40 days. The people interpreted this statement to include the day of the climb, and therefore expected Moses to return on the 16th of Tammuz. Moses actually meant that he'd be away a full 40 days and nights. From Moses' perspective, since he was leaving in the middle of the day, he was to return on the 17th of Tammuz, which is actually when he arrived. Many rabbinical thinkers have concluded that a reasonable interpretation of Moses' words was that Moses would come back on the 16th of Tammuz. In fact, Moses' brother Aaron thought so too. In other words, Moses was not careful with his words, and the Jewish people were fully justified to conclude he was late. The Israelites became extremely alarmed. This too was reasonable. After all, it wasn't like Moses had gone on some ordinary trip. He went up to heaven to receive God's commandments. If he didn't return as it was foretold, it's not crazy to have thought he wouldn't return at all. The Jewish people desperately needed Moses. Even though they had witnessed God's extraordinary power over and over again, it was Moses who was God's vessel. Without him, who would lead them? For people who were slaves for generations, it's not surprising that they would freak out when their leader didn't return as expected. No, the problem wasn't how the Jewish people felt, it was what they did. As we know, what happened next was a great tragedy. They built the golden calf. It was not intended as an idol or rebellion against God, rather to replace the missing figurehead, Moses. And yet, very quickly, it became an idol, and the Jewish people began to worship it. The great medieval rabbinic scholar Maimonides explains that idolatry is not a single step, but rather a process. Someone starts out by building an idol as a tribute to God, and over time starts worshiping it as God itself. That is the danger of going down this path. And how did this happen to the Jewish people? They lost focus, they lost faith, they forgot why they were on this journey, they became distracted. Now, I'm pretty sure Moses would not have used the word distracted to describe what happened. It was probably a more colorful word. But after 4,000 years, I think it's okay for us to use our words to understand this event. Because this happens all the time. People start new ventures focused. It could be a task, belief, a new school or job. But then they get distracted. They lose focus, and they may even forget what they're truly striving for. Eventually, they abandon their original goals and values. This is the tragic lesson of the Parsha, and yet not all distractions are destructive. Sometimes getting distracted is a good thing. Sometimes distractions lead to people
lead people to new ideas or discoveries. Or sometimes distractions just keep us happy so we can think more clearly. Sometimes getting distracted is the only way to grow. For the Jewish people at Sinai, for example, they could have distracted themselves by building an ark for the 10 Commandments, or planned for settling in Canaan. Those would have been constructive distractions. How then should we think about distractions? This question leads me to, of course, video games. I love video games, my brother loves video games, and we play them a lot. Some might say we are highly distracted by them. In fact, my mother would probably use the word distracted to describe our passion for video games, like Moses would have used what other colorful metaphor he uttered when coming down from Mount Sinai. Actually, if I built a golden calf in our living room, my mother would probably think it was awesome and much better than playing video games. So is playing video games a destructive or constructive distraction? It depends. For me, I have found video games and computers a really constructive distraction. Playing games, for example, have made me more curious and self-sufficient. When I can see what can be done on computers, it inspires me to code and develop my own games. It gets me to think about creating virtual realities that tell stories and teach. It's helped me become a better student, writer, and thinker. Even to research for this Devar Torah, I was able to find so much Jewish learning through technology. As we have all seen, technology is accomplishing unimaginable things. Technology is changing the world, and I want to be a part of it. And along the way, I will get distracted with some sorts of games that may not seem relevant, yet I am very confident they will help me develop my skills and do something special. However, my mom does have a point. Video games can be destructive too. It can become addictive. Like building an idol, it can become a thing unto itself. It can become a place where you hide from pain, supposed to deal with it. Sometimes, instead of using technology to improve the world, it can be used to hide from reality. This is something to be wary of. I think the lesson from the golden calf incident in Ki Tisa is that we all face moments, big or small, when Moses does not come down the mountain when we expect him to. Our worldview becomes challenged. When that happens, it's okay to become distracted, so long as it prepares us for the challenges. We just have to keep sight of our goals and values, and then we won't slip towards idolatry and forget who we are. I think I'm lucky to have this Torah reading. It reminds me that as I grow, I will need to keep sight of my values so I don't get lost along the way. Please rise. משברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב ואימותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors bless Zachary, Moshe, Matityahu, Emmanuel, Ben Avraham, Pinchas, Velea, Hannah, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of his desire to live a worthy Jewish life. Zach, you have a truly remarkable sense of humor. You are smart and quick. You are incredibly friendly and social. You love to inhabit the world of fantasy and science fiction, and you are deeply into technology. It looks like you came to this world to design or invent some real cool things. Whatever your life path turns out to be, wherever your journey takes you, may God bless you with a Moses inside of you that leads you through the wilderness, that reminds you of your faith and of your values. When you are high in the mountain clouds, may you hear the call to come back down, to embrace your responsibilities and to do your part to improve this world. When you are discouraged, may God give you confidence and strength. When you become confused, may the Torah and the Jewish tradition help you discern and embrace what is true and just and constructive and holy. You and your twin brother Will have each your own path and great things to achieve. May you always be there for each other with deep love and support. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. יברכך אדוני וישמרך,
יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, may the one who blessed ואמותינו, שרה, רבקה, רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors, bless William, חנן, צבי, הלל, בן אברהם, פנחס ולאה חנה, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of his desire to live a worthy Jewish life. Will, on this Shabbat ki tisa, you're not quite at the top of Mount Sinai like Moshe, but this morning you have ascended to claim your unique place in Torah and in your relationship with God and the Jewish people. May you grow in that place, and may you continue to ascend through ongoing commitment and dedication. May you continue to explore the role of structures and rituals in your spiritual life, such as learning and the practice of mitzvot. May you keep unfolding your experience of Shabbat, come in touch with her beauty, her spiritual depth, and her peace. You will discover things there that you will never be able to find in any object, no matter how golden or how sophisticated the device or the screen. Will, you are thoughtful, you're methodical and systematic, you love to try on new things and to experiment, you are persistent and you keep practicing and practicing until you improve. Guard these crucial qualities as you grow. Don't relent on pushing yourself. Step forward with confidence and with the love and kindness that are so essential to who you are. You and your twin brother Zach have each your own path and great things to achieve. May you always be there for each other with deep love and support. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. סדר הכנסת התורה is on page 183. Yeah, hallelujah, Shem Adonai, Ki nizkav Shemo levado. אל הכבוד עירים, אדוני על המים רבים. כל אדוני בעל הכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלב. Come on,
ויחס סוף יערות, ובכלו כולו אומר כבוד. אדוני למה בוליישן, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו עץ חיים היא למחזיק תנבע ותומכנה ואושה בכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, קדש ימינו May be seated. Shabbat Shalom. Just a few announcements, beginning with a Mazal Tov to Zach and to Will and to their family and all their loved ones on this special Shabbat of B'nai Mitzvah. The family is invited to Kiddush downstairs in Frankel Hall. The rest of the community is invited to go through this door to the third floor in the community house for Kiddush after the Tefillah. And those who participated in our BJ Israel trip in December are invited to a reunion of the trip, a Kiddush in the middle room, on the reception room, here on the ground floor of the community house. So family downstairs, of Raffman, B'nai Mitzvah, the rest of the community, third floor, except if you went to the Israel trip in December in the reception room. Big community, yes. We have condolences to offer to Kim Schaefer and Isaac Finkel and their children, Nathan and Abigail, and their entire family on the death this past week of Kim's father, Neil Schaefer. The family is in Shiva at Kim and Isaac's apartment, and an email went out with all of the times for Shiva during this week. We continue this afternoon with presence here with Rabbi Jordan Ben-Tapel and his teaching of mindfulness. He will be part of the Haleli Nafshi gathering that occurs once a month, that hosted by Cantor David Mintz. He will be here this afternoon at 5:30 for a special mindfulness Haleli Nafshi in the chapel, 5:30 this afternoon. There are a number of events in continuation of Purim this past week. The first one is this evening. It's called Unmasquerade Ball. It's for teens who are LGBTQ, their peers and allies and friends, to come together this evening for a party that is in memory of a congregant of Dini's who died 2 years ago. It's her second yahrzeit on Purim, and her family had made possible this party tonight. For teens only, between grades 8 and 12, from all over New York, of course in our community. It will be here in the BJ Sanctuary at 7, from 7 to 10 this evening. Tomorrow morning, Minyan at 9:30. Then we have, after Minyan, the Mindfulness Intensive with Rabbi Jordan Ben-Tapel, 10:30 to 2:30. If you have signed up, you know where to go. Is there still room for people who want to come? So if people who still want to come and participate in this extraordinary opportunity to explore mindfulness, to learn, to chant, to meditate, between 2:30 and
10:30 and 2:30, but you have to come on time at 10:30 in the morning. It's in the 3rd floor in the community house. We have then, here in the sanctuary, continuation of Purim, a sensory-friendly Purim carnival for children who get overwhelmed sometimes with overstimulation of noise and all sorts of other things. So it will be a special opportunity for them to celebrate Purim here between 1 and 1:45 in the sanctuary tomorrow, and then the post-Purim carnival for all families in the entire community at 2 o'clock here in the sanctuary between 2 and 4, great Purim, post-Purim carnival. A couple of other things, palliative care, it's in the flyers that have the Dvar Torah on one side. On the other side, after Ashorer Shira, there's an announcement about the palliative care, the pastoral, the spiritual, and the practical, which was going to be together with Toby Weiss, MJHS Hospice and Palliative Care. It was to be with Rabbi Simcha Weintraub, but he's ill, so fortunately, Rabbi Michael Springer, whose field this is, founder of the Center for Pastoral Education, JTS, will be in place of Rabbi Simcha Weintraub. It will be on Monday at 7 p.m. On Tuesday at 7, Marcelo will be here to teach his class on Tfilat HaDerech. And on Thursday, March 8th, Dini will be, as part of the Jewish Home Project, will be preparing us for the Passover Seder, which happens in 4 weeks from last night, so the countdown already started, retelling an inclusive Passover story, and is in order to prepare us to share our Passover table and our Sdarim with people who are from different backgrounds, from different identities, sometimes from other faiths. And so we all have to learn how to be in a Pesach that is inclusive and embracing. And so Dini will guide us on Thursday at 7:30 in Franco Hall through preparations for Pesach. Last thing I want to say is that on 2 weeks from tomorrow morning, we have the great opportunity here to welcome a new Sefer Torah that is being donated by the Baxbaum family, Lisa and Jan, in memory of their husband and father, Charlie, of blessed memory, who was such a wonderful member of this community, and of their son and brother, Gary Baxbaum, Honig, and the Honig and Baxbaum families are donating this Sefer Torah. They already received it. It's incomplete, so there will be a sofer that will be here, a scribe that will be here after morning minyan in 2 weeks, beginning around 10:15, writing and completing the letters, the missing letters of the Sefer Torah, until about 11:30. Around 11:30, we're going to take the Torah into the sanctuary, and we're going to have a wonderful celebration with song, with a dedication to Charlie and to Gary, and an opportunity to embrace this new Torah that joins our other 14 Sifrei Torah. Now we have 15. We're going to have 15 Sifrei Torah in this community. 15 is Yud Hey. So it's really a wonderful moment. We hope that everybody will come, adults and kids, bring neighbors and friends, because this is not something that happens very often. So it's a wonderful opportunity to celebrate a new Sefer Torah. With that, we rise for Chatzi Kaddish, Musaf, page 184, page 184. בחייכו יומךו ובחייכו בית ישראל בעגלה ובזמן קריב יש מרבה מברה לעולם לא היה מתפרע יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשם וברכו לעילם מכל ברכתה שירתה תושבעתה
נוסף on page 185. Baruch atah Adonai Eloheinu, Elohei Avotenu Imotenu, Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor HaNorah, El Elyon, Gomer Chasadim Tovim V'Koneh HaKol, V'Zocher Chasdei Avot V'Imahot, U'Mevii Goel Livnei Bnei Adam, למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע מגן. אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני מחיים את אמתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מחיה מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו ישנה עפר מי כמוך בעל גבולות ומידו מלך מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים נריצך ונקדישך כסוציאק שרפי קודש המקדישים שמך בקודש ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו כבוד מלא עולם משרתיו שואלים זה לזה איה מקום כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ברוך כבוד אדוני ממקומו הוא יפנה ברחמים ויחון עמם יחד עם שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמע אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם דברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגדות לך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש בשפחך אלוהינו מפינו לא ימוש עולם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש וגם ההורים
Kaddish Shalem, page 203. יתגדל יקנת שם ברבה. אמן. ועמדתי והקראתי והמליכו חוצה. בחייכון ובכל חייכו בית יצרה. בגלה בזמן קריב ויאמרו. אמן. יש מרמה לברה, לאן הרמה ים מתפרה. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה על שמי קודשה לכו. וכולי על כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה ומרים אלמה ואמרו אמן. תתקבל צלצון ובאותן לכל ישראל קדם ובעודים ושמי ואמרו אמן. יש למה רבה בישמי וחיים ענן כל ישראל אמרו אמן. עשה שלום במרומה. ובתורתו יעזרת ושבותה לבביך כי אדוני הוא השם. על כן נקבל לפני בפניו. תקן עולנו על חודשנה וכל בני ועשה לקרוא בשמך וצווה לך כל אישה לסקר ובדו כל השבט ולפני חתיך הקודש וכל השעון. לפניך כתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני שמו. Those who are in mourning and those who mark a yortzeit, please remain standing. You'll find the words of the Mourner's Kaddish on page 207.
יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה קראותה, וימליך מלכותה, חייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, חיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Page 211 we conclude with Adon Olam and then a prayer, a blessing for the children. אדון עולם אשר מרה בטרם כל יציר נברא לעת נפסה וחצות כל אזי בלב שמו יקרא ואחרי ככלות הכל לבדו ולא נורא והוא היה והוא עובר והוא יהיה בתפארה והוא אחד ושני להשילו להמירה וירשי ונצחית והוראות והמליצה והוא אלי וחי כהני וצור חבלי ושרה והוא ניסי ומעוז לי והכוסי ביום אחד ובידו אף גילוי בעת אישה והעירה ואמרובי גביעתי אדוני לי ולא יירא. Let's get all the kids under the talit. יברכך אדוני וישמרך, יהר אדוני פניו אליך, פניו אליך וישם לך שלום, וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Mazal tov. Again, the family is invited to go downstairs from the hall. The whole community is invited to the third floor. Those of you who were part of the Israeli trip, to the middle room in the community house.